Dom Virgílio husu PNTL kontinua halo sosializasaun lei tránzitu ba joven sira, hodi bele evita asidente tráfegu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, no Segundu Komandante Jerál, Komisáriu Pedro Belo, ho estrutura sira sábadu ne'e hasoru malu ho Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hodi kumprimenta no hato'o boas festas Natál no boas entradas. Hafoin hasoru malu, Dom Virgílio husu ba PNTL iha tinan 2025 ne'e atu kontinua hala'o sosializasaun lei tránzitu ba populasaun, liuliu joven sira, nune'e bele respeita sinais tránzitu sira hodi evita asidente tráfiku. Hahú kedas Janeiru mai to'o agora, liuliu tinan ida-ne'e ita termina be festividade Natál, tinan foun ninian mós la'o kapás, hakmatek, maske buat ruma akontese, mas em geral, Timor tomak ita la rona barullu boot, buat ne'e hotu tanba servisu ne'ebé instituisaun ninia, polísia ninia, ne'e hanoin, maske loos duni sira-nia devér, maibé ita apresia, ita ba servisu ne'ebé ita halo, hodi agradese i husu nafatin, atu mantein nafatin ho ánimu ida-ne'e, ho mensajen Natál nian, tinan foun ninia, espíritu foun ida-ne'e tenke lori tan ba tinan foun, atu ita bele mellora liután ita-nia kondisaun seguransa, ita-nia rai-laran, liuliu ita-nia rai-laran, bele ohin ko'alia mós, atu bele seguransa di'ak liután, oinsá mak kontinua halo sosializasaun di'ak liután ba ita-nia joven sira, labarik sira, atu hatene liuliu kona-ba sinais tránzitus. Ne'ebé dala barak sei akontese, maske husi parte halo lubuk ida ona liuhusi média, maibé dala barak sei akontese. Maibé oinsá mak bele ita-nia sosializasaun tenke halo kontinua. Por ezemplu, mós durante ne'e, buat ne'ebé ha'u ohin temi mós mak vizibilidade. I servisu polísia ninian durante ne'e ita haree katak tama iha laran, dala barak sempre haree iha be sinais penasa sira, polísia sempre hamriik iha ne'ebá. Entaun, kuandu polísia iha, ita haree, ema kuandu haree polísia hanoin saida? Ui, polísia labele halo buat, labele halo sabraut, la polísia kan. Entaun buat ida kona-ba preventivu. Entaun, prevensaun ne'e importante tebes. Entaun buat ne'e kan, tras buat foun, ami ko'alia hamutuk uitoan, dehan ba oin karik, buat ne'ebé halo tiha ona ne'e, bele hadi'a liután, halo oinsá mak bele kria liután ita-nia rain, iha be espíritu ida ne'ebé mais hakmatek, hodi nune'e ema ida-idak bele hala'o sira-nia servisu iha tinan foun nia laran. Komandante Jerál PNTL hateten, igreja mós sai parseiru ba PNTL, liuliu eskuteiru sira ne'ebé sempre apoia PNTL iha selebrasaun misa hodi organiza transporte públiku para ho di'ak, nune'e labele mosu engarrafamentu no asidente. Ita mós aprezenta ba Amu Kardeál katak ba 2025 ne'e ita hakarak atu servisu besik liután ho amu sira para atu nune'e bele fó mós formasaun ruma ba iha ita-nia parte eskuteiru sira, ba mós sira seguransa THS, THM nian para atu nune'e bele ajuda polísia, ita bele asegura igreja di'ak liután, i mós oinsá bele kontrola mós karik bainhira iha domingu, ka iha misa ruma, oinsá sira bele ajuda polísia para hodi organiza parajen ba iha kareta ka motór sira bainhira ba atende misa nian. Tanba se ita organiza ne'e di'ak, ita haree, bele fó espasu ne'ebé di'ak para atu nune'e sarani sira bele misa, i mós movimentu transporte ninian labele impede i labele kria engarrafamentu. Ida-ne'e intensaun ohin ita mai vizita ba iha amu i hanesan dehan kumprimenta amu. Durante ne'e sidadaun barak mak seidauk kumpre regra tránzitu, nune'e hamosu asidente tráfiku, nune'e tuir dadus husi Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál durante tinan 2024, ema lakon vida hamutuk 100 resin, kauza husi asidente tráfiku. João Carlos, GMN.